İstanbul'u seviyorum. Her ne kadar karmaşık, yorucu, kalabalık bir şehir olsa da ben İstanbul'u çok seviyorum yani. İstanbul'da olmasam ben daha da kötü olurum. Ben İstanbul'u çok seviyorum. İstanbul'suz da yaşayamam yani. Bu arada en sevdiğim yanı zaten bir şeylerden arada bir nefret ettim. Bir şeyleri arada işte bu dediğimiz. Yani bu aradaki ben kaostan hoşlanıyorum. Kaos var ve hoşlanıyorum. Döngüsü böyle bu kent. Döngüsü böyle bu kent. Döngüsü böyle bu kent. Sürekli iş düşünüyorum. Akşam eve geliyorum. Ertesi gün ne olacağını programlıyorum. Satmak zorundayım. Ben hep kendimi böyle devam etmek zorunda hissettim. Şu anda devam ediyorum. Hangi aralıkta dursun? Ne zaman bir fasıla versin kendine de dursun. Ben ne yapıyorum desin yani. Az daha yaşımın ilerlemesini bekliyorum. Ben şu hayatımın sonuna kadar böyle bir ortamı çekemeyeceğim. Bir kaosun içinde her zaman umut vardır yani, geleceğe yönelik. Değişen, çok çabuk her şey değiştiği zaman sen de bir şeyleri değiştirebileceğine inanırsın. Kendi hayatında olsun, başkalarının hayatında olsun. Kaosu mu terk edemiyoruz? Yoksa bir şeyleri başarmak zorunda olduğumuz için mi buradayız? Başaramamaktan mı kaçamıyoruz? Bir şey başarmak, bir şey para kazanmak, iz bırakmak. Sürekli kendimizle çelişiyoruz, ikilemler yaşıyoruz. Buradan gitmek istiyoruz. Sonra kalmak istiyoruz. Sonra tekrar gitmek istiyoruz. Mütevazi bir hayat, işte pastoral bir hayat. Ütopyalarda yaşarken bir yandan da tekrar bu şehrin içinde kayboluyoruz. Sürekli erteliyoruz. Vapura binip ayrılıyoruz bu şehirden. Tekrar geri geliyoruz. Ve bunu yaşayan binlerce insan var. Paylaştığımız bir sürü ortak nokta var ama herkes sanki bir çoban bekliyor peşinden gitmek için. Hadi birisi yapsa da biz de yapsak diye, ama herkes bu sistemin içerisinde aynı şekilde takılmaya devam ediyor yani. Neden korkuyoruz onu bilmiyoruz yani. Bu şehirden kaçsam nafile, hiç şansım yok gitmem bir yere. Kaybolsak biz bu soğuk caddede, görsen sen de neler var bizde. Yol yakında.